Урапана хӗлле хатӗрле, ҫунана ҫулла теҫҫӗ халӑхра. Хӗл ларчӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ачасем конькипе ярӑнма, хоккейла выляма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫакна тума Чӑваш Ен тӗп хулинче 16 хоккей курупки хатӗрленӗ. Вӗсене вырӑна ҫитсе Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем пахаларӗҫ. Здесь конкретно написано, что все 16 площадок соответствуют, приведены в порядок. Но это получается, что здесь недостоверная информация. Да. Кто кому это, какие сегодня получается, это какие недостоверные информации. Ну, разберемся, где Вот здесь доклад, что здесь написано ясно и понятно, что все 16 площадок приведены в соответствие. Ку хыпара Шупашкар хулин администрацийӗн сайтӗнче кӑларнӑ. Ӑна ӗненсен хулара пурӑнакансен коньки тӑхӑнса ярӑнмалла кӑна. Анчах та хулари чылай хоккей курупкинче ҫитменлӗхсем пур. Сӑмахран, Гастелло урамӗнчи ҫурт картишӗнчи лапамра шӑтӑксем тупнӑ. Курӑксене пуҫтарман кунта, хӳмесене тытса тӑракан тимӗрсем авӑннӑ, вырӑн-вырӑнӑн вӗсен никӗсӗ те пӗтнӗ. Ҫийӗнчен тем те ҫырса, ӳкерсе пӗтернӗ. Кӑлтӑксем чӑнах та чылай. Ҫакна шута илсе хоккей курупкисем хӗллене хатӗр мар, пӗтӗмлетрӗҫ Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем. Иккӗмӗш площадкӑна килсе пӑхатпӑр. Иккӗмӗш площадкинче те куратпӑр, паянхи кун питӗ юрӑхсӑр ҫак площадкӑсем. Кунта борчӗсем ҫӗмӗрсе пӗтнӗ, сеткисем татӑлса пӗтнӗ паянхи кун. Мусор ҫӳп-ҫапсене никам та пуҫтармасть. Паянхи кун ҫак площадкӑсене никам та пӑхса тӑма тесен вӑл тӗрӗс тесе калама пулать. Хут ҫинче вара вӗсене Хӗвел тухӑҫ физкультурӑпа спорт комплексӗ пӑхса тӑрать. Ертӳҫӗ палӑртнӑ тӑрӑх, сакӑр курупкара юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫитес эрнере вӗсене вӗҫлеҫҫӗ. Сайта ултав хыпара кам лартнине те тӗпчемеллине палӑртрӗҫ. Эпир ку ыйтупа пӗрремӗш хут мар хула пуҫлӑхӗсене каланӑччӗ, ҫырусем те ҫырсанӑччӗ. Вӗсем ӗнтӗ пире ответлерӗҫ, что йӗркене кӗртнӗ тесе. Но вырӑна тухса пӑхрӑмӑр та паянхи кун ҫав ыйтусене паян татса паман. Нумай это йӗркесӗрлӗхсене вырӑна кӗртмен паянхи кун. Суяс тесе каласан та тӗрӗс пулмалла. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем ыйтӑва тимлӗхре тытма шантарчӗҫ. Улшӑнусем пулмасан прокуратурӑна явӑҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин.